Piosenka kabaretowa rządzi wyraźnie w tej części, nawet jeżeli nie pochodzi oryginalnie z kabaretu. Bardzo dziękujemy dr Dziuni, młodej, zdalnej lekarce, za ten występ i za to, że znalazła dla nas czas. Pomiędzy operacjami oczywiście. O kolejnym artyście zostało powiedziane już bardzo wiele, w związku z tym tym razem zapowiedź będzie krótsza. Ale przyznać trzeba, że bawi nas nieustannie od pierwszego festiwalu. Raz śmiesza, innym razem wzrusza. W zeszłym roku zwrócił się ku piosence kabaretowej i aktorskiej i całe szczęście dobrze uczynił, rzucając się ponownie w tym roku w odmęty utworów kabaretu starszych panów. Bo w takim wydaniu lubimy go chyba najbardziej. Witamy gorąco Adama Tomaszewskiego, który zaprezentuje się nam nie tylko wokalnie, ale i tanecznie, porywając wypiarny twist. Zrywam się śliczny, liryczny i apetyczny. To usnę coś jak jaskółka, to usnę w słonki jak pszczółka. Aż chórki zbudzi mnie cień, bym brzęczał cały dzień. Lecz gdy spłynie mrok wieczorny, typem staje się upiorny. Twarz mi blednie, włos mi grzeje, czują mi się zęby przednie, a nie tylko gwiazda siszcza. Z piekielnego wpadam czysta, widząc w niespiekielnym pyszcie, wariowali bylibyście. Lew by się ze strachu słaniał, jeszcze nie do wytrzymania, bo wymieniony chce, skręca mnie upiorny śmiech. Znów jestem śliczny, liczny i apetyczny. Usnę coś jak jaskółka, to usnę w słonku jak pszczółka. Aż chórki zbudzi mnie cień, brzęczał cały dzień. Lecz gdy spłynie mrok wieczorny, tyłem staje się upiorny. Twarz mi blednie, włos mi żerny, trudzią mi się zęby przednie. Przez upiorną tę niestety zniechęcają się kobiety. Nie kochają mnie po wierzchu, a rzucają mnie o zmierzchu. I już tęskniowo znam za nim, nie napotkam takiej pani, co oprócz wymienionych cech wytrzymałaby ten śmiech.